Et sinn nëmmen e puer Euro, mee se kënnen ganz vill bewierken. E Message, deen d'UNICEF sengen Donateuren ëmmer nees mat op de Wee gëtt. Si hëllefe Millioune Kanner weltwäit a schenken hinnen d'Chance op eng besser Zukunft. Ma ouni Donateure geet et net. Besonnesch déi sougenannte Global Parents spillen fir si do eng bedeitend Roll. Firwat, erkläert eis elo d'Fabienne Zwally, dat d'Mataarbechter vun der UNICEF vun Dier zu Dier begleet huet. Moien Madame, bonjour. Schéinen Dag Monsieur. Mäin Numm ass Laurent, ech sinn hei am Optrag vun der Unicef. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Moien. Schéinen Dag Madame. De Laurent Boos an d'Elisa Gentilotti hu warscheinlech net deen einfachsten Job. Ëmmer nees widderhuele si déi selwecht Sätz. Mir hu grad e klenge Projet, wou mer probéiere klenge Kanner aus der Ënnerernärung ze hëllefen. Dat heescht, mir probéieren am Fong dogéint virzegoen, datt Leit un Hongersnout stierwen. D'Leit no Don froen, och wann et fir de gudden Zweck ass, Ass net ëmmer evident. Fir iwwerhaapt dozou ze kommen, mat enger Persoun ze schwätzen an hir kënnen e Projet virzestellen, ass scho relativ haart Aarbecht. Fir dann eng Kéier dozou ze se ze kréien, anzegesinn, datt et e wonnerschéine Projet ass, fir deen ee sech aschreiwe kann a fir dann fir deen ee sech aschreiwe wëll, ass nach eng Kéier e gutt Stéck méi schwéier. Ma mat engem Laachen am Gesiicht a mat enger gesonder Portioun Motivatioun léisst et sech besser schaffen. De jonke Mann schafft als Sales Manager bei der Unicef an ass Frou net nëmmen um Büro ze sinn, ma och dobaussen eng Hand kënne mat unzepaken. Ech weess, dass ech och mat menge klenge Saachen e groussen Ënnerscheed kann op der Welt maachen. Dat heescht, wann ech herno héich rechnen, ech hu lo bestëmmt schonn eng 100, 150 Leit ageschriwwen a menger Lafbahn, an wann een déi Suen och zesummerechent, dat ass eng Risenhëllef op der Welt. A mat genee der selwechter Motivatioun sinn och d'Luisa an den Alex an de Stroossen ënnerwee, fir vun Dier zu Dier schellen ze goen an d'Leit direkt doheem no hirer Hëllef ze froen. Eng Aarbecht, déi net ëmmer ganz einfach fir d'Ekippe wier, ma awer immens wichteg fir de Fonctionnement vun der Unicef, déi op d'Don vun de Leit ugewisen ass. Mee et ass awer eng Nécessitéit och justement fir op eis Aarbecht opmierksam ze maachen. Et geet net ouni, komm mir nennen dat elo mol Pub. A mir mussen dann effektiv och, fir eisem Mandat gerecht ze ginn, iwwert d'Kanner op, iwwert d'Situatioun vun de Kanner an der Welt opzeklären, musse mer dann eben einfach vun Haus zu Haus goen. An et ass och ëmmer e bësse flott, awer de Feedback ze kréien, well déi meescht Leit awer och ganz positiv do agestallt sinn. D'Vertraue spillt eng wichteg Roll beim Ophiewe vun Donen. Dofir musse sech d'Ekippe vun der Unicef zu all Moment ausweise kënnen a se dierfen och ni no Borgeld froen oder unhuelen. C'est gentil monsieur, mais malheureusement nous n'acceptons pas d'argent cash. Positiv Erfarungen iwwerweien déi schlecht. J'aime quand même le faire et puis il y a des gens qui sont vraiment prêts à nous écouter et qui font un don par après, ce qui est vraiment génial. Et puis la pluie, ben c'est pas très agréable mais on le fait quand même, il y a pas de problème, on a nos gilets et tout donc ça va. Haut soll d'Louise an den Alex awer net esou vill Chance hunn. Et waren net vill Leit doheem an et wollt haut keen neien Donateur ginn. Dofir huet de Laurent dobanne méi Chance a säin zweete Global Parent huet hie scho fonnt. Nee, nee, ma dofir Ech hunn proposéiere eng mer Cousine, eben. déi fir Unicef geschafft huet an nach heiansdo e bësse schafft. Dofir ass dat Ganzt fir mech e wéineg kënneg. Global Parents ass e Programm vun der Unicef, bei deem een all Mount en Don ka maachen, fir domadder deene Kanner, déi e méi schwierege Start an d'Welt hunn, ze hëllefen. Déi éischt 1.000 Deeg am Liewe vun engem Kand sinn nämlech déi wichtegst fir ze iwwerliewen. A villen aarme Länner op der Welt feelt et awer un deem Néidegsten an dofir kann dëse klenge Pak hei hëllefen. Dat ass de Plumpy'Nut, deen huet 500 Kalorien. Dat wëlle mir een dräimol den Dag ginn, fir 3 bis 6 Wochen, dass sech de Kierper erëm normaliséiere kann, dass si erëm normal Iesse kënne verdauen. An dofir brauche mir ebe Leit, déi eis e bësse finanziell hëllefen. 22 Cent kascht esou e Pak, deen d'Kanner dräimol den Dag kréien. Mat 20 Euro kann een also ee Kand e ganze Mount ernieren. D'Unicef hält och drop, fir hir Donateure reegelméisseg um Lafenden ze halen. Wou mer dann de Leit weisen, wat geschitt an eisem Projet, wou sinn är Suen hikomm, etc. Dat heescht, mir kucke schonn ze beweisen, dass d'Suen do ukommen, wou se sollen. Dat ass eppes Guddes, jo. Soss géing ech net dofir schaffen, éierlech. An domadder wier en neie weidere Global Parent fonnt. Ech fannen, et ass eng super gutt Saach, dass dat op déi Plaz kënnt, wou et soll hikommen. Et si vill där ONGen, oder wéi ee se nennt, Déi hunn ech elo wéini héieren, wou d'Leit zum Beispill 100 Euro ginn a kommen der nëmme 50 un. An hei huet ee jo dann e Suivi herno, et ass Transparenz dran an dat ass d'Saach, déi mir imponéiert. De Fait, all Mount e klengen Don ze kréien, géing et der Unicef erméiglechen, besser ze plangen. Mir hunn déi Suen all Mount a mir kënne se dann einfach esou gebrauchen, wéi mer se dann ebe néideg hunn. Dat heescht, dat ass einfach méi efficace fir eis. Mir kënnen einfach à long terme plangen. Mir kënnen awer och reagéieren an Situatiounen, wou et mol eng Kéier e bësse méi urgent ass, wéi justement, wann mol eng Kéier eng Urgence an der Welt ass, an där ginn et genuch, da sinn déi Suen einfach direkt do. Déi magesch Grenz vun 10.000 Global Parents gouf dëst Joer geknackt an dat léisst d'Ekippen nach méi motivéiert duerch d'Stroossen an déi grouss Surfacen zéien, fir nach méi nei Elteren ze fannen. En Engagement, dat och d'Kinnigin Mathilde aus der Belsch ënnerstëtzt. Si engagéiert sech nämlech och schonn zënter Jore mat der Unicef.